memasang umpan yang baik dan benar. Oh, tuh ada perahu nih. Setting deh. Buat meeting, Bob. Sampingnya, Bob. Woi, double strike. Woi, ternyata tebob yang dapat. Woi, matoyo gila. Oh. Mula matoyo. Men. Itu kan. Ada gampang kan? Woi, double strike. Atau yang Acak aku dari situ, guys. Acak di situ, guys. dapat ikan segiding double strike. Woi, apa nih? Woi, langsung sambarnya. Woi, dapat dedes. Juga, guys. Ini adalah tebob. Woi, strike lagi, guys. Oh, dapat lagi, guys. Hasilnya Kena tagang awak. pegangan kena coy. Iya. Yang kayak itu karat once. Wow, dapat juga akhirnya. Tengok Salamu nunggu mau kepupulian. Terus ikut ini ya, kena. Di mana beli katrol, Teh? Apa juga. Setting nih jadi, tapi dah lah tali panjang ke lagi. Tali Hanya panjang kok. aku cok itu ke bawah kena kok. Itu. Kalau kita ngulang jadi dia Sabtu. Oh, depan hasil guys.
guys ikannya. Guys, lihat sini bang, lihat sini bang. Triple strike. Ya, kabar pakai kabar, udah kena lagi. Habis. Strike. Kenapa ini? Wes. Woi. Mantap. Ikan kapur-kapur. Ini kalau udah sampai 5 tahun bisa segede kapal guys. Seyutuk mana? Yang air dari masuk apa? Aku dulu masuk dulu. Kau belum dempok. Nah, tukang ikan kita. Bob, tarik Bob. Woi, mana strike man. Aduh, ada yang panas. Jadilah di situ kau apa? Mancing apa? Mako kena syuting. Jangan po. Woi, strike lagi cuy. Woi. Ini adalah Bob. Pemancing nomor 23. Enggak mancing coy. Tengok coy. Woi. Lihat banget coy. Oh coy. Woi. Double strike. Lepas dah. Ya. Masuk yuk. Aku mancing. Gini guys. Nih, paknya ada 3 nih, dimakan cuma 2. Oh. Itu enggak lengket guys. Ya, akan dilepas. Mancingnya ngapa nyusut gini? Indahnya ini. Oke. Wow, besar tuh. Apa tuh? Besar. Lepas kuda jangan lali tum. Seyutuk kita. Keren nama kacamata. Kacamata. Wah, besar juga cuy. Leman kan pasti cara itu ya. Ya beli itu. Oh, si bengang tadi pecah balon ya. Iya, dapat juga tapi cuma 1. Mulu, Bang. Keberuntungan ini, Bang.
Wah, ini rilis nih, nggak sah nih, Bos. Ah, Nangkut di mana, Bang? ah. Hidung oh. Pingsang. Hmm. Right guys. Terus guys. Ya gantian sama to ya, Bang. Kita pulang, guys. Dadah. Nah, udah sampai jumpa.